Hampir seberataan wacana pembangunan jumbatan di Banjarmasin memiliki detail engineering design. Namun, detail engineering design Jumbatan Sungai Jingah Kampung Melayu atau nang menghubungkan Banjarmasin Utara ke Banjarmasin Tengah, DED, sudah jauh dibuat sebelum adanya wacana pembangunan Jumbatan Pramuka Sungai Gampa. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Hampir seberataan wacana pembangunan jumbatan di Banjarmasin memiliki detail engineering design. Namun, detail engineering design Jumbatan Sungai Jingah Kampung Melayu atau nang menghubungkan Banjarmasin Utara ke Banjarmasin Tengah, DED-nya jauh dibuat sebelum adanya wacana pembangunan Jumbatan Pramuka Sungai Gampa. Sehingga detail engineering design ini bukanlah sesuatu final untuk memutuskan pembangunan sebuah jumbatan. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini usai rapat dengar pendapat bersama Dinas PUPR, Perkim, wan Balitbangda jelang kamarian Rabu 2 Februari 2022. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, anggaran untuk membangun Jumbatan Pramuka Sungai Gampa dengan dana APBD Banjarmasin sekitar 173 miliar rupiah lebih baik digunakan ke pembangunan infrastruktur lainnya nang lebih prioritas. Tadi hampir, kalau tidak salah, hampir 400 juta lah. DED-nya. DED-nya. Nah, Terus? Tadi, Berarti nah, kalau sudah dianggarkan disetujui berarti anggaran Kan pembangunannya. Dan DED itu kan belum merupakan sesuatu yang final sebetulnya. Kalau bicara misalnya jembatan-jembatan lain, hampir seluruhnya juga punya DED sebetulnya. Bicara Sungai Jingah, jauh sebelum adanya DED tentang Pramuka Gampa ini sudah ada sebetulnya. Nah, pian menyetujui lah akan dibangun Jembatan Pramuka Sungai Gampa nih? Ya, kami tentunya akan menggali lebih jauh sejauh mana urgensinya. Tetapi kalau anggaran sebesar itu, ya artinya kita tidak berandai-andai mampu atau tidak, karena anggaran di lain pihak juga yang lebih urgen itu tentu juga menjadi prioritas. Sedangkan jembatan untuk menghubungkan antara Pramuka dan Sungai Gampa. Iya, Pramuka dan Sungai Gampa, saya kira itu bukan merupakan sesuatu yang sangat urgen. Muhammad Isnaini menyatakan, bila pemerintah kota ingin memecahkan permasalahan kemacetan, maka nang justru menjadi prioritas adalah membangun Jumbatan Sungai Jingah Kampung Melayu, karena usulan pembangunan jumbatan tersebut sudah dilakukan sekitar puluhan tahun lalu. Sedangkan bila keinginannya memecahkan kemacetan di kawasan Sungai Andai, alangkah baiknya pemerintah kota, ujar Muhammad Isnaini, membangun Jumbatan Sungai Andai ke Jalan Cemara. Tadi di rapat sudah kita sampaikan bahwa kalau hanya untuk katakanlah Sungai Andai dan misalnya Pramuka, kenapa tidak dibangun Sungai Andai Cemara? Oh. Padahal itu justru lebih urgen sebetulnya. Ya kan? Iya. Kalau artinya kalau ini kan adalah bagian yang dicoba untuk dipisah sebetulnya, ya, kalau bahwa ini hanya bagian kita, tetapi tentunya apakah orang Sungai Andai akan lewat sana, kan jauh. Jauh. Gitu. Ya kan, seperti itu. Ini orang Sungai Andai saya kira juga sangat paham, dan kami juga tidak mau terjebak dalam apa, pola yang coba dibangun bahwa itu adalah hanya untuk